Paksana erdahin, lit ka paksa pulung ras-ras ersembah man Tuhan. Paksa enda sipakeken dage lako muji, nembah, janah megiken sura-sura Dibata si man dalanenken i bas kegeluhen jabunta. Keluarga si ngataken bujur i bas kerina situasi, em jadi oratenta enda. Sitalangi dage pinggelta, sitalangi pe pusuhta, sibegiken sura-sura Dibata nandangi keluarganta, sipindo tole gegeh guna nehken sura-surana i bas kegeluhenta. Mari sipesikap dage pusuhta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Meriah ukur kami, malem pe ate kami, i bas pengarak-ngarak ras pengkawali kegeluhen kami, enggo ka ipeatankenndu kami jumpa i bas Pekan Kebaktian Keluarga si peduaken enda, o Bapa. E maka Bapa, ikataken kami bujur man bandu, dingen pe tole ipindo kami alu meteruk ukur, segelah i bas kami menaken acara Pekan Kebaktian Keluarga si peduaken enda, Tuhan hadir i tengah-tengah kami, si masu-masu ras si mengurapi, serayan-serayanndu si melayani i bas berngi enda. Bage pe rikut ras tim song leader, tim organis, bage pe ras tim multimedia. Tuhan si masu-masu, nggelahna acara enda banci erdalin alu mehuli. Bage pe jaringen si ipakeken, erpengarapen kami Bapa, Tuhan si masu-masu, nggelahna jaringen enda pe la lit halangen, dingen banci enda ipakeken i bas kami ngikuti acara Pekan Keluarga enda. Bage pe i bas paksa enda Tuhan ertoto kami, nandangi kerina jemaat si enggo ipeatanken Tuhan guna mengikuti Pekan Keluarga enda. Tuhan hadir ku rumah kami masing-masing, nggelahna i bas jemaat pe si mengikuti rumah nari, banci kami Tuhan guna memuliaken gelar Tuhan i bas puji-pujin kami. Bage pe i bas kari serayan Tuhan pendeta kami si menaburkan firman i bas berngi sendah, enda pe banci masuk ku bas pusuh peraten kami, dingen enda banci guna pegegehi i bas kiniteken kami, terlebih i bas jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Bapa, endam dage pertoton kami, Bapa, tek kami maka Tuhan si hadir i bas kerina kegeluhen kami, dingen i bas acara Pekan Keluarga si peduaken enda, hanya gelar Tuhan saja si terpuji. Endam pertoton kami, Bapa, alemindu kal kerina salah ras dosa kami, nggelah tetap kami metunggung igelari anak-anakndu. Reh kami i bas sada gelar, Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 278 ayat 1 ras 4, ipandu song leader. Kebaktin Pekan Keluarga berngi si peduaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasionta ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 34 nina, "Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap seh rasa lalap." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-enden, Kitab Ende-enden nomor 270, bait sada ras si peduaken, ermengkah ras ertoto ipandu song leaderta. Kecibal keluarga si la ngasup ngataken bujur, siogeken secara responsoria. Ngataken bujur i bas kerina paksa, em si ngena ate Dibata si man dalanken i bas geluhta. Mesunah kal ngatakenca, ndalankenca bagi si metahat. Ugalah pe ningen ngataken bujur, kututusi pe erdahin ulihna la bagi ukur. Amin bage gia tetap kuusur-usur. Tah lit pagi paksana seh bagi ukurku nina pusuhku. Nimai-nimai si bagi ukur, piah lupa aku ngataken bujur. Ngataken bujur ningen lalap. Ugalah pe si lit e pe la bias man baginken. Biaya anak sekolah lalap man tangkelen. Si lanai sekolah pe man ukuren. Turiken man perbulangen la erkedungen. Turiken man teman, bas ia pe dem perbeben. Uga ningku ngataken bujur? Payo lit kerina perbebenta. Tapi labo itadingken Dibata kita tupung lit perbeben si mberat. Tuhan e setia, kekelengenNa labo pernah ngadi, nai nari ateNa keleng. Genduari pe bage, ras seh ku kedungen doni enda, kekelengenNa la erkeri-kerin. Si pindokenna gelah min kita ngerembakken diri man baNa, gelah ersada kita ras Ia. Ngaku kami, Tuhan, megati lupa ngerembakken diri man baNdu. Gegeh ras pemeteh kami ngenca rusur ipenalem kami. La ipersukuti kami Kam si mada geluh kami. Tuhan, alemilah kami. Rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 324, bait 1 ras 2, Tuhan alemi aku, ipandu song leaderta. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku. Bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai arus kulakoken. Pengalemi dosa idur Dibata nari, si petetap ukur ngataken bujur. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itaktaki Jahwe man bana, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Amin. Mazmur 32 ayat 1 seh 22. Sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta, ras petetap ukur ngataken bujur alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 288, bait 1 ras 2, Kuendesken kerina geluhku, ipandu song leaderta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, sini bagian pemena ibuat i bas 1 Samuel 12 ayat 20 seh 25. 1 Samuel 12 ayat 20 seh 25 iogeken kami. "Ola kam mbiar," nina Samuel njabapsa. "Aminna gia enggo ibahanndu perbahanen si jahat e, ola kam nilah i bas Tuhan nari, tapi sembahlah Ia alu bulat ukurndu. Ola ikutken dibata-dibata si palsu, si e kerina la ngasup nampati kam, sebab labo ia lit. Erkiteken gelarNa si mbelin, e maka labo kam itadingkenNa, sabap enggo itetapkenNa kam jadi bangsaNa jine. Adi kerna aku, ola min ibere Tuhan aku erdosa man baNa alu lanai ertoto kerna kam. Tapi ateku ngajarken man bandu kai si mehuli ras si benar guna idalankenndu. Ikutkenlah Tuhan, janah tetaplah sembah Ia asa ukurndu. Ingetlah kerina perbahanenNa si mbelin si enggo ilakokenNa man bandu. Tapi adi terus kam erdosa, kam ras rajandu labo banci la ikernepken." Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan bas kemulian Surga, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. Berngi enda banci kami ngelakoken kebaktin pekan keluarga wari berngi peduaken. Sepaksana kami ngorati kataNdu, pimpin, ajari, pasu-pasu kami kerina. Perlengkapi arah KesahNdu si Badia, si enggo ringan bas geluh kami. Man kami sura-suraNdu, pengasup kami dalanken si ngena ateNdu. Ertoto kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nat khotbahta, Pustaka Si Badia Padan Si Mbaru, 1 Tesalonika bindu 5 ayat 16 seh ayat 18. Iogeken kami bagenda nina Kata Dibata, batang belinna, judulna Pedah si Perpudi ras Salam. Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus. Si jadi tema banta bas berngi enda, jabu si ngataken bujur i bas si kugapana pe. Mejuah-juah banta kerina. Ya. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, kuakap sepakat kita, adi ningen kami la lit jabu, la lit keluarga si la jumpa rungga. Tidak ada keluarga yang tidak menghadapi masalah, menghadapi tantangan, persoalan. La lit, bahkan jabu pandita pe, metek kami. Jabu pandita pe lit masalahna. Jabu pertua diaken pe lit, emeritus pe lit. Bage kira-kira kerina. E maka, adi nina kin tua-tua, Ngadi masalah e, adi enggo pagi iket kambal-kambalta. Iket kambal-kambalta enggo ngadi. Lang ding nggeluh dengalah kita, pasti lit masalah, lit tantangan, lit persoalan si man hadapenta. Sada bagem arah telu bagin Kata Dibata seh man banta berngi enda ibabai kita, uga bas geluhta, uga bas jabunta, ngasup kita tetap ngataken bujur man Dibata. Jadi nina bas si kugapana pe berarti dalam segala keadaan, dalam segala situasi. E maka, aku megati bagenda ningku, sentabi man bandu kalimbubu kami, Barus mergana, Bapa Cakar aku idah e. Oke, sentabi kalimbubu. Aku bere Purba. Oke, jadi, bas kalak Karo tekam lit sakit Karo mergana, mege kalimbubu. Lit ka sakit Karo mergana. Oke, jadi adi sakit Karo mergana ni dekam, adi pojot dompet e, kencang uang masuk, lancar uang masuk, cir merusur, tawa, oke, mbacar. Erdalan e pe mantap odapna, oke, kira-kira. Lanai ersen, banci kai pe pandangen. Banci kerina lepak, oke, kira-kira. Jadi, banci jadi bagenda. Gelgel lit kuan-kuan kalak Karo nina, seh sura-sura, turah sinanggel. Oke, mai ke tigan. Seh sura-sura, turah sinanggel. Kebaiken man kalak Kristen, lanai bage. Kalak Kristen nina gundari, seh sura-sura, turah ate malem. La seh sura-sura, tambah kiniteken. Weh, enggo mantap. Jadi, di istilah ndai nina tekam, dat dua bagi perbuah gadung si lipo, erbuah teruh, erbuah datas. Bage, erbuah teruh, erbuah datas. Ntah bagi si nabah buluh, naka nabah buluh nina, ge kap nai kuan kena. Bagi si nabah buluh, lit kalak nai nabah buluh nina dekam. Tabahna buluh. E maka mbulak buluh ndai, ngek, na mbulak bage tekam, rewasna ku liki datas. Pegeak rewasna, ndabuh ku liki. E maka sanga mbulak buluh ndai pantemna pedi teruh. Buluh pe dat, bengkau pe sikap, bage kira-kira. Em sangapna kalak Kristen e. Nah, jadi, bage bapa nandai, turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, uga dage maka jabunta e lalap ngasup ngataken bujur man Tuhan. Bas si kugapana pe, kepeken nina, kata think berpikir dan thanks berterima kasih itu memiliki akar kata yang sama. Berpikir dan berterima kasih, akar katana seri. E maka nina, hanya orang yang mampu berpikiran positif, hanya orang yang mampu melihat hal-hal yang positif, yang mampu mengucap syukur. Itu kita, ya. Bage. Jadi, asal ngasuplah kita ngidah si mehuli, bahkan bas situasi si la mehuli pe. Jem kari mahansa maka ngasup kita terus ngataken bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagem sidah bas telu bagin Kata Dibata si jadi palas khotbahta paksa enda. Ibabai kita guna ngasup tetap ngataken bujur man Dibata i bas si ugapana pe. Engkai maka bage? Invokasionta ndai, 1 Kronika 16 ayat 34. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Enda ende-enden Raja Daud. Tupung peti perpadanan, tabut perjanjian itu dipindahkan ke Jerusalem. Engkai maka Daud ngataken bujur? Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, maka Dibata enggo erpadan, peti perpadanan, tabut perjanjian adalah simbol kader Allah di tengah-tengah bangsanya. Oke. Simbolna. Maka Peti perpadanen lit telu isina, pas. Sada, dua loh batu yang berisi 10 hukum. Si peduaken, kudin, kuali berisi manna. E maka senari ciken tongkat Harun yang pernah berbunga. Kai maknana e? Maka simbol kari Dibata. E maka tabut perjanjian itu itutup, igemgemi, inaungi alu makhluk erkabeng, kerubim. Nah, jadi, si pertama lebe, dua loh batu berisi 10 hukum. Bage tamaken nah ndai bas tabut perjanjian, peti perpadanen, Dibata ngataken man bangsana, "Dengan itu, Aku hadir di tengah-tengah engkau untuk menuntun, membimbing, ngajari kam kerna undang-undangKu. Dalan kegeluhen si arus dalanindu." Oke, maka tamaken peti perpadanen di rumah pertoton, adi bas konteks enda lenga, tapi tamaken bas kemah si kusikapken Daud. Bage kepeken, maka kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulingna, nina Daud. Sabap tek ia, Dibata hadir di tengah-tengah bangsa enda, mabai, ngajari, mimpin ia ndalani kegeluhenna. Si peduaken, kudin isin manna, kuali berisi manna. Kuakap singet ari, selama 40 tahun perjalanan bangsa Israel Mesir menuju tanah Kanaan, iasuhi Dibata bangsana alu manna. E maka tamaken ndai bas peti perpadanen, bage me Dibata bagi ninindu mbarenda, kuasuhi. La lit mate la man, ban kutulna lit, bage. La lit mate la man. Bage me genduari nina. Alu tamaken kudin kuali isin manna, em simbol Aku senantiasa memelihara engkau. Encukupken kai si perlukenndu, gedang-gedang geluhndu, e tek kam. Luar biasa, e. E maka, ciken Harun, tongkat Harun yang pernah berbunga, tek kam, sekali jadi lit protes kalak Israel man Musa, "Uga ka maka Harun dampingi kam, ban seninandu? Kakain kap kam e," bage kira-kira. E maka turiken Musa man Dibata, "Lit kap kalak protes," nina, "Lo bage ya, lo dalih," nina Dibata. Dilo tua-tua kalak Israel sada-sada suku. Dilo ia jumpa karaben di depan kemah perjumpaan. Suruh babana cikenna. Jumpa karaben, nina Dibata. E maka termasuk Harun. E maka karinta jumpa, suruh kami kerina si 12 kalak ndai, satu-satu suku. Amparkenna cikenna lebe-lebe kemah perjumpaan, termasuk ciken Harun. Ciken ise pagi erbunga, pagi e si kupilih. Ternyata ciken Harun si erbunga. Kai Dibata katakenna? Maka kai si enggo kutetapken, itu yang terbaik. Kai si kuaturken, aloken, em si mehulina, bage kira-kira. Jadi, e maka, adi sida ndai bas invokasionta ndai kataken kami, enda respon ucapan syukur Daud erkiteken peti perpadanen enggo banci baba ku Jerusalem. Jadi, tehna Dibata senantiasa hadir di tengah-tengah bangsanya. Bage mimpin, ngajari, babai, njagai, pekena-kena ngasuhi, bahkan mereken ketetapen-ketetapen si erbahanca sikap senang kegeluhen bangsana. Kap kami bagen kita lebe. Bapa nande turang senina, maka ngasup kita tetap ngataken bujur man Tuhan i bas si gopana pe. Tekel kita, arah invokasionta ndai, Dibata tetap mimpin, ngajari, babai kita. Tegu-teguna kita, e maka tekel kita. Ipekena-kena Dibata kita, iasuhina kita. Cukup bana keperlunta, e maka tekel kita. Segala rancangan ketetapan Tuhan, tah maun gia la kita ngasup ngantusisa, nderbih oratenta wari berngi pertama, dah kam. Tapi tekel kita. Ia. Adi aku megati ningku bagenda dah kam, bapa nande, ras Tuhan e kecibal geluhta bagi film India. Pernah kam nonton film India? Pernah si tonton film India? Adi film India tek kam filosofina bage kap kalak, kebenaran tidak akan pernah kalah. Ai filosofi kalak India. Kebenaran itu akan selalu menang. E maka anak muda tek kam narus-narus talu nca rusur. Menam-menam talu, bage mungkin. E maka pitu kali pe tinju anak mudana la patinggal, patinggal, patinggal KKK, patinggal KKK. Menam-menam mate nca rusur, la mate-mate bage. E maka ketika endingna nggo seh, la pe kena tinjuna bandit mis mate, bage kira-kira. Maksud kami ngatakenca, Siaminken, ya, banci jadi menam-menam talu kita. Menam-menam lanai ngasup, menam-menam nge, tapi lalap ngasup. Erkin kai? Siaminken Dibata ras kita, natang-natang numpak-numpak kita. Ras rancangen Tuhan pasti yang terbaik. Enda dari sisi invokasio. E maka ogenta ndai 1 Samuel 12, 20 seh 25. Tangkap enda ngerana kerna pidato perpisahen Samuel. Kenca ngulit raja. Pindona raja, e maka adi ngulit je raja pemimpin si mbaru, aku banci undur diri, nina Samuel. Tekam lit nge kuanken ma, bas sada kerangen me la banci dua harimau. Bikin sada ngenca harimau, kira-kira. Maka aku banci undur diri, nina Samuel. Sada ingetkenna bangsana. Maka situhuna enggo kam salah. Enggo kam salah. Erkiteken pindondu sekalak raja, pindondu sekalak pemimpin jelma. Padahal sedekah enda Dibata mimpin kam, Dibata ngerajai kam, teokrasi, pemerintahan Allah. Nina, saja amin bage gia perbahanenndu, nina ndai, bage i bas ayat 22. Erkite Erkiteken situasi, tah menrahat kita bali ras kalak misalna. Erbahanca banci mosar ukur man Dibata. Tapi nina Samuel arah ogenta paksa enda. Erkiteken gelarna si mbelin. Erkiteken bage kin Dibata. E maka jelma banci berubah, tapi Dibata la pernah berubah. Itu kan hebat. Jadi, adi bas cakap aslina nina ipake kata hesed, kasih setia Allah tidak pernah berubah. Jelma banci berubah. Maka lit kuan-kuan kalak Karo dekam nina, dekahen kusur nakan, asang kusur ukur. Di Jakarta lanai kuakap lit bage ma. Nai adi Betong ah, misalna, Tiga Binanga ah, Tanah Karo ah, misalna, tekam nakan kusur-kusur kap nai mage. Enca luam, e maka tama ku teruh, daringken ia, e maka nekken belanga das, e maka kusur-kusur ia. E maka ate ban melas ia njemak tangkena ndai, agak ndekah waktuna, kusur ukur banci la ndekah. Bage kira-kira. Tapi Dibata nina ndai, Dibata si setia. E maka kai nina Samuel man bangsa Israel terpilih bage pe kita paksa enda. Maka setialah nembah man bana. E maka bas Pustaka Si Badia, bapa nande turang senina, rusur dikataken, nembah man Dibata e alu bulat ukur. Adi bulat e tekam utuh, utuh, total sepenuhnya. La pernah katakenna nembah man Dibata alu pih-pih, mela bage-bage. Gepeng, nina lang, bulat, adi bulat e total, totalitas, sepenuhnya. Jadi, adi e ilakuken nina ndai, maka teklah. Maka kai si ndube enggo lakukenna, tetap ngelakukenna. Tapi adi tadingkenndu kin Dibata, maka reh nge kari rawana. Maka nina Samuel man bangsa Israel, termasuk banta. Maka ngasup kita tetap ngikutken Dibata alu setia, erkiteken si inget perbahanen-perbahanen si enggo ibahanna. Tekam, kuakap, adi si inget-inget, luar biasa nge pemere Dibata man banta. Aku lit kitab den, Kidung Jemaat, enggo terjemahken ku kitab den-den, tetapi pas kuakap pas bahasa Indonesiana. Tekam lit kitab den-denta kune mara reh nderpa, melit. Lebih pas bahasa Indonesia, Kidung Jemaat nomor 439 kami. Maka ngasup kita kari ngataken bujur, tekam lirikna bagenda nina. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Mantap. Artina, bandingken perbeben, ginisra, ntah kai ku dari masalah si man hadapen, nina, bas Kidung Jemaat 439. Bandingken ka ras si mehuli si enggo sialoken kita, si buen si mehuli. Jadi em kari banta nina maka ngasup kita tetap ngataken bujur man Dibata. Ma enda kin si ikataken Paulus bas khotbahta ndai. 1 Tesalonika 5:16 seh 18. Kam lit telu kap katakenna prinsip nggeluh. Kai nde nina, nage, meriahlah atendu katawari pe. Ertotolah katawari pe. Janah kataken bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Perpulungen si ikelengi Tuhan, meriahlah atendu katawari pe. Pasti jadi pertanyaan di liturgita. Uga ningen ermeriah ukur adi sangana gulut? Uga ningen ermeriah ukur adi ia la lancar uang masuk? Kam, aku anak Durin Pitu. Tah, pernah kam pak kuta kami ah. Adi gelgel dah ndulit, lit kap kede simpanga kalak Tarigan. Puna kede ah ndai, opat tengah kami. Ia si made impal nade bagelah. Oke, papage dah ndu, kita Mamre. Beda sora babah si ersen ras la ersen. Bage, la kutah kam Jakarta. Si ersen sorana srup nina. Si la ersen srap nina. Erkiteken si ersen kopi susu nina pepagi, teka madi kopi susu ersora kap. Nina sorana bage. Si tes dia pagi, teka bage sorana. Si ersen srap arah duruh munduru bage kira-kira. Jadi, nina ndai Paulus i jenda bas 1 Tesalonika ndai, "Meriahlah atendu katawari pe." Uga ningen meriah adi sangana la jore tangkel-tangkel. Uga ningen meriah adi sangana, ia katakenlah ekonomi seret. Takam, tek nge kami bagelah, kam pe Jakarta gejapkenndu nge. Situasi ekonomi kami agak gawat nge gundari. Kami pe jenda kuda bage-bagelah, bagena perpulungen e. Mesera kal ndarami sen pandita. Maka sen la lit regana nina. Bage, aku sope ku Pasar Dua, Simpang Sayang melayani. Ndeher ku Pasar Induk. Megati ku pasar udah kam. Iye, enggo tadingen bas pajak ah binage Malakau. Malakau. Maka lit piga-piga perpulungenta buka panggang. Di samping Tamsakah lit Besada Meciho na kari. Maka lit Tesalonika, lit je piga-piga dah kam. Ia nina per Besada Meciho di gelgel pandita, wari Sabtu e banci waluh siwah potong Besada ndai nina. Enda telu. Sekedar bertahan pe enggo banci nina, oke, kira-kira. Di sada ncalako, enggo keripan si rahin nina. Telu lagi potong, enggo banci denga ka kita man nina. Bage kira-kira. Kita kan, ya, kepeken bage nina, di sulit ekonomi, kalak man pe kurang-kurang nina, bage lah. Pas ka kuakap. Jadi lancarlah uang masuk eda kam. Panggang sada, tambahna mis. Mis pe nono tambahna, panggangna ka tambah. Nah, panggang sada, kuah nca pindona tambah. Kuah la nggalar. Bage. Pindona, di kuah me la nggalar. Nakan, nakan pe la nggalar. Bage kira-kira maksud kami. Jadi, nina ndai jenda, meriahlah atendu katawari pe. Bage, engkai maka ngasup kita meriah ukur? Erkiteken bagi ndai kataken kami si inget, sieteh, belinen, si mehuli, si bakal inanami asangken genduari si mesera si baba kita. Lit denga hal si terulin si man-timanken. Asa situasi si genduari kami banci bagenda. Lit turi-turi sekali jadi, lit me dua kalak, bas sada wari nina naik sampan ia, maka kena iantam ombak sampan ndai, maka enggo mampa-mampa di tengah lawit ah, maka dungna nina terdampar ia bas sada pulau terpencil. Duana dilaki, anak perana, kandu-kandu, bage kira-kira. Engkawil ia nina. E maka itangkap penduduk si lit bas pulau ndai ia duana. E maka tamana ku kerangkeng, ge, kepeken penduduk pulau ndai kanibal. Enggo ndekah ceritana, panna jelma, bagelah kira-kira. E maka, enggo lemas kal kalak enda bagem, e maka pagina nina, pepagi kira-kira jam 9, ndarat kepala suku. Maka, makana pepulungna kerina si lit bas pulau ndai. E maka, adi terjemahken bas cakapta bage kira-kira nina, "Ya, wah, mis guna si gelah kalak enda gelah si pan," nina. Lit si kuusulkenca, ya, adi mis si gelah la ngerak. Siban kalah lebe permainen tisik, gua pe kari si pan kalak duana, nina, bage kira-kira. E maka, dungna, oke. Sipulahi kalak enda, tapi lo banci lawes, sebab lo banci lawes la lit perahuna. Sisuruh daramina bas pulo enda, buah-buahen si la pernah sipan. Suruh daramina buah-buahen bas pulo enda si la pernah sipan. E maka si baban e kari pernah sipan, alu buah-buahen si baban e kari ia siukum. Nina. Setuju na kepala suku, setuju. E maka pulahi kalak enda kataken, "Waktu ndarami buah-buahen e asa pantek ciger. Harus kubalik ku jari lang kari, siap ku ja pe kiam ku dat nge," nina kira-kira. E maka mis kiam si duah ndai. Kelilingina pulo ndai, kelilingina pulo ndai. E maka mulih me sekalak. Mulih sekalak dekam, babana kenas. Kenas babana. Bereken tawa kalak ndai kerina, si bas pulo ndai. Kepeken kenas biasa panna. Kai nina kepala suku, "Tangkap orang kena. Iket tanna, iket nahena. Buka bajuna." Nina, "Pelangkem." Pelangkem, pelangkem anak ndai. Bas papan. Katakenna man algojona, "Buat kenas ena." E maka gus-gusi ku gurungna nina, me termainken dung kenas gus-gusken ku gurung. Bage gus-gusi, nges, kudu asal gus, nerkuh anak ah ndai. Mesui kapna, enggo terdarahen. Dungna tawa ia, tawa si gus-gusi ndai. Mana igejapna mesui, engkai kapndu? Idahna teman sana reh baba durin. Medatndu maksudku e. Ia pake kenas pe gus-gus bukana mesui, anak ah sekali enggo mengil-ngil kal pake durin gus-gus gurungna e tena. Lanai nggenna si mesuina, bayangkenna si mesui kalak. Oke. Memang negatif, bage maksud kami kira-kira. Tawa ia. Lo dalih mesui kuakap. Bage itu kam, ate kami ngatakenca, maka ngasup kita ermeriah ukur, kata wari pe, erkiteken ngasup kita ngidah hal-hal si mehuli, ngejapken si mehuli, si enggo irancang ras isikapken Tuhan. E maka sipeduaken ka nina, tetaplah ertoto. Perpulungen si kelengi Tuhan, kuakap hal si umum kal megati sikataken nari, doa adalah napas hidup orang percaya. Engge? Jadi, tetaplah ertoto. Kepeken bagenda. Doa kan komunikasi dua arah. Bage, kita berbicara kepada Tuhan dan Tuhan juga berbicara kepada kita, tapi bukan dengan bahasa verbal. Nah, nina bagenda, tandana kalak erkiniteken denga, tandana kalak masih meyakini Allah ketika dia masih berdoa. Itu kami. Aku pernah pas sada runggun kitik runggun ndai. La pala kota Katolik kerja kade-kadendu. Telu sektor ngenca, jumlah KK-na 120. E maka PJJ-nya telu hari. Hari yang beda. Metermengken dung di sektor pe kitik, telu hari ka PJJ. E maka enggo serser dahi rumah. La ngedum tahunna. Kepeken bagenda, aku la keteh gua kam Jakarta, kami Medan enda. Jah ndai bagela. Topik dua sepat bah jabu lit permirip-miripna, lalap. Lit sada jabu ndai tekam, salah sada topik dua sepat si lalap mentotonken. Leje anakna anak perana tah telua enggo panglatu, panglima lajang tua. Enggo pangke je. Enggo tawiren, rakasen, adi burung galuh ndai tekam enggo rungkusen. Lampau-mpau bage. Bapa nandena ngalah kapna, tenang kamak bage nge rusur. Telu tahunken kami jah ndai dekam. Ya, kai si man tontonken pa, piningen. Ya, sehat dah Tuhan pendeta. Senina aku ninga, lanai beli uratna totoken pandita nina. Enggo 3 tahun totoken lampau-mpau nina. Tekam. Mana ia tek totoken pe, totoken pe ngalah cakar kandoi pandita, lompona kah nina. Di kamndu. Artina bagenda, kata wari kalak ngadi ertoto. Ai, tekam lanai bue tek lit ulih toto. Oke, mungkin. E maka man bandu nande kami Moria, belajar dari pengalaman Monica, nande Agustinus. Ya, Agustinus Bapa Gereja Katolik kepe. Kam Agustinus merenda seh kal gutulna sanga anak peranana. Luar biasa gutulna. E maka, pergumulenna. Sekali jadi uskupna pernah ngataken bagenda nina man bibiah ndai. Anak yang didoakan dengan air mata, mustahil hidupnya berakhir dalam api neraka. Bage, mantap. E maka tah la bagi ukurndu kal kami Mamre, kam totokenlah terus. Bage. Totoken. Tah langa bagi ukurta kal misalna, katakenlah anak kela permain kempu, totoken. Mustahil hidupnya berakhir dalam api neraka. Maka, tetaplah ertoto ncidahken maka lit kinitekenta, erkiteken tek denga kita lit ulih pertoton. E maka, situruken ka nina, ngataken bujur i bas si kugapana pe. Engkai kanu maka kalak ngasup ngataken bujur? Ulihken ka ku datas ndai. Erkiteken tek maka bas si la mehuli pe lit si mehuli. Maka kalak ngasup ngataken bujur, erkiteken ngasup mbuat tampuk. Jadi, adi tua-tua sedekah tekam, beluh kap erban tampuk. Tampuk e mis ban ujungna. Misalna, nai tua-tuata erban tampuk e tekam, tekam kalak Karo lit istilahna untung me. Untung kap kalak Karo enda. Adi tabraken misalna, terantuk takalna lang iuntung kal terantuk takalna. Adi terantuk takalna melo mate, iuntung kal mate. Untung lalap, maksudna kalak Karo lit stres. Sebab untung lalap. Sepeduaken, tua-tuata nai ngajari kita erbahan tampuk nggeluh, nina bagenda. Gedang-gedang tinali dua tampukna bage. Uga pe gedangna nali dua nca tampukna lit telu. Lit ka istilah si deban nina, arah buku ma, arah Bandar Baru, tadi kam kerna si keben Bandar Baru segala macam kerina istilahna bagenda. Adi enggo kerina nangkeng-nangkengna reh nge ngin suahna, bage. Adi lalap nangkeng-nangkeng lo tertahan. Nek mobil kandu kita lalap nanjak, la kutuh keteruh. Atren kam mobil e, bage kira-kira. Jadi, adi enggo kerina nangkeng-nangkengna, pasti reh nge ngin suahna nina. Jadi, kepeken nina maka ngasup kita ngataken bujur. Erkiteken tek kita dalam segala hal. Adi nina bas Roma 8:28. Serta maka i bas kai pe Dibata ikur dahin guna kiniliman kalak si erkeleng ate man baNa. I bas kai pe, berarti ia dalam situasi perbenta masalahta si la bagi ukurta segala macam. Bena. Perpulungen si kelengi Tuhan. Temanta jabu si ngataken bujur i bas si kugapana pe, kami enda pergumulenta. Engkai, tahun 2022 si lewat lit dua darurat nasional bas negaranta enda. Lit dua darurat nasional. Si pertama nina kasus perceraian. E maka si peduaken narkoba. Kita topik ku perceraian saja. Data tahun si lewat nina maka lit 17.333 kasus perceraian. Tahun si lewat. E maka dibagiken e nina kepeken lit 47 kasus sada wari. Nah, dibagiken ka lit dua kasus per jam kasus perceraian. Mera-mera la lit kita ikut bas, mela bulit. Bagine, mela bulit. Sada lit penelitian pernah bagenda nina, Lembaga Katolik untuk Kesejahteraan Keluarga pernah bana penelitian nina bagenda, mera-mera la lit ikut keluarganta. Nina bagenda, dewasa ini banyak keluarga Kristen yang jauh dari kebahagiaan. Sebaliknya nina, banyak keluarga Kristen dewasa ini keadaannya seperti orang kena bisul. Metendu kalak barehen. Di luar kelihatan mulus. Adi bareh langa pecah me mulus. Padahal dalamnya nina, ia penuh rasa sakit nyeri. Adi cakap Karona dengut-dengut. Dan sama seperti bisul nina, situasinya menunggu pecah. E maka melala jabu ini dekam jauh dari kebahagiaan. E maka lit nge jabu ini dahndu nina ka tatapen deleng. Jadi kami Medan enda dahndu, adi Pasar Dua kula ka idah di Simpang Selayang dahndu. Jadi sekencang kita bas Simpang Selayang apa pagi dah ka deleng Sibaya. Tatap Simpang Selayang nari, me di deleng Sibaya tekam merata ha. Adi sidahi ku datas sepertelu deleng Sibaya tekam batu. Kira-kira. Tatapen deleng nina e. Ia tatap melikas, tatap mejile, kepeken aslina kelu bage nina. E melala gundari situasi jabu. Nah, jadi Tentuna kap kami, engkai maka melala kasus perceraian. Salah sada kal megati ban kalak alasannya tidak cocok. Tidak nyaman, kira-kira. Adi enggo lanai cocok, lanai nyaman, tidak sejalan, nina kira-kira. Itu kan memang bagenda, bapa nande, turang senina. Adi enggo lit siakap lanai pas, melala kin man pandangen me. Aku megati bagenda ningku. Paling ras kalak teman-teman kalak ngerondong bas jabu e pe dahndu. Adi ersada denga arih, pelangkah babina pe ngena ate. Karang biangna pe jadi ate. Adi sada denga arih, karang biangna. Enggo kencang la ersada arih dekam, la pala karang babina, karang biangna, pelangkah babina. Simpang kutana pe bukbuk ate. Sada mergana pe la siak cocok. Bage, aku Depari mergangku. Depari, iya Depari sada pe la beres. Nah, aku si la beres, sengkibul kal je. Seku Jakarta ena kena, adi Seberayang nca ikut kam dekah me bage kira-kira. Sengkibul kal je. Kam adi enggo mulai lit la cocok bage kira-kira. Jadi, bage kap kami enda, maka gelah terseh enda jabunta, jabu si ngataken bujur i bas si bapana pe. Aku megati bagenda ningku, bapa nande. Senendahndu. Pasti lit nge sengga ras kelagia si mehulina bas temanta, pasti lit. Contoh bagenda. Metek kam lu mengkerem lu terbeluh-beluhi, metek kam. Ngorok. Ngorok waktu tidur malam, mela terban-ban. Lang lah. Dilakin model ta ngorok, pandu pe lo banci. Ni lo ndarat kere. Ntisik lit, nengko tunduh kita lo nebo ndarat. Banci jadi tekam Moria, nande kami. Kami perbulangenndu Mamrena mengker. Aku dekam baru ngakel kami sidang kerja Majelis Sinode Sukamakmur dekam. I, mun mengker e pe si mengker-mengkeren. Lit teman tekam ker, kak, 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 nina. Ker, ker, kak, naka bage. Bagi ni pe neruhen, medemken, bage macam-macam sorana. Lau ka terban-bana. Mana tau teh bage rembang teman geluhta, bage maksudku kira-kira. Sangap ka nge kam e, lit ka mengker. Sebulan kala-kala beluh mengker pe, bage kira-kira maksudku. Jadi, ertina bage, banci jadi terganggu kita alu ngorokna bage. Tapi sedengka dekam sangap kangkak aku e. Pula temanku ngorok, bage kira-kira kami. Jadi, adi ngasuplah kita ngidah hal si mehuli. Bage me kin, kap kami e kari mahanca kita mampu senantiasa mensyukuri kai si ibereken Tuhan bas geluhta. Tuhan masu-masu kita, amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu si enggo dekehken kami paksa enda, pengarapen kami, kam si masu-masusa. Gelah tersuan katandu bas kegeluhen kami, pegegehi kami guna ndalankenca. Alu bage geluh kami, jabu kami, jadi jabu si tetap ngataken bujur man bandu i bas situasi si kuga pana pe. Bage ngasup kami ngidah rencana Tuhan si mehuli, bage pe hal si mehuli, bas situasi si la mehuli banci jadi, sangana jadi man kami. Bage me katandu wari enda berngi enda, pegegehi kami dalanken sura-sura Tuhan. Toto kami, arah Yesus Kristus penebus kami. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan di doni enda, ninta ngakukenca. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, ruriken ku keke bas si mate nari. Nake ku Surga, perkeluhna kebuhun Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Tena reh me Ia pagi, ngarangken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengelemi dosa, neken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Janah Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Masmur 4 ayat 6, nina, "Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan dingen ernalemlah man baNa. Tubuh kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita kitab ende-endenta 291 ayat 2 ras 3 ipandu organis ras song leaderta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita kerna persembahenta, bage pe bas pertoton syafaatta. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si tande kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan bas pertoton kami. Sabap la kap pernah ngadi keleng ateNdu, pasu-pasuNdu, lias ateNdu sehken man kami. Simpar dingen sampur pemereNdu man kami, kami anak-anak kekelengenNdu. Gejapken si kerina. Meriah ukur kami ngulihken sada bagin man Tuhan, bekas pemereNdu si enggo ialoken kami sebagai persembahen kami. Pengarapen kami, Kam Bapa si masu-masusa, gelah persembahen kami metunggung i adepenNdu. Dari gerejaNdu, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Cengkareng, Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Banten, bage pe Moderamen GBKP secara sinode makeken persembahen enda guna jadi alat pelayanan naksiken pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Ertoto kami bandu, gelah Kam si pengasup kerina kami anak-anakNdu perpulungenNdu. Guna ngasup terus ngataken bujur man Tuhan bas kerina situasi. Subuk si bagi ukur, tah la bagi ukur. Erkiteken peganti situasi si man alanken kami. Tapi Tuhan tetap la berubah. RencanaNdu keleng ateNdu la pernah sambar. Kam Dibata si setia tuhu-tuhu. Bagem pegegehi kami guna ngasup ngidah. Maka i bas si ugapana pe Tuhan ras kami. Kam Bapa tetap erdahin, merancang nikapken reken wari si mehuli bagi si iarapken kami jine. Bahan gelah pengataken bujur kami sebagai jabu Kristen tergejap ernanam pe man sekelewet kami. I bas tetap lit keriahen dame bas kami, siang ayo kami, sabap ngasup kami ngidah si mehuli ras ngataken bujur. Malem pe ate kalak natap. Pas kami ngasup ngataken bujur e, kami pe jadi paler pasu-pasu keleng ateNdu man sekelewet kami. Bagem Tuhan, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, anak-anakNdu. I tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng, Tuhan tetap si njayam geluhna, si masu-masu jabuna. Si ngajari bas ndahiken dahinna, mengelola usaha pencarinna. TambahkenNdu pemereNdu rezeki. Bage pe pasu-pasu Kam, perayanndu kerina pendeta kami, Ketua Diaken, Ketua Diaken Emeritus, Nora Naras. Gelah banci dahin pelayanen si iapeken kami ngasup tetap kerina kekelengen kami enda guna dahikenca. Bage pe anak-anakndu si iapeken Tuhan ka pelayanen tengah-tengah gerejandu sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus ketua gereja runggun sektor. Bage pe organis, song leader, multimedia, unit, seksi, termasuk guru KKR. Pasu-pasundu kerina Tuhan, maka meriah kap anak-anak enda. Dahiken dahinndu, gelah rembarna Berita Si Meriahndu arah pelayanen si ilakoken kami. Sangap kami, lit piga-piga orang tua kami seh Setun, bahkan banci berngi enda pe ikut orang tua kami enda bas kebaktin pekan keluarga berngi peduaken. Pasu-pasundu kerina orang tua kami Setun, subuk si ikut bas kebaktin enda, ntah si la ikut pe. Tuhan bereken tetap gegeh si mbaru, kesehaten man bapa nande kami enda. Bas cawi ia metua secara umur, megegeh paguh bahan Tuhan. Malem atena, ia pe jadi penggurun kami. Gelah ras e pe ergasupna kami kerina dalanken sura-suraNdu. Anak-anak si ibereken tengah-tengah jabu kami pe pasu-pasu Kam kerina Tuhan ajari. Sebagai orang tua pe pengasup kami dalanken tanggung jawab si ibereken kami. Tuhan, mbelin pengarapen kami, man itaruhkenNdu kami mentasi seh berngi enda mejuah-juah, seh ku wari lus pagi. Berngi enda banci denga iukuti kami pekan kebaktin keluarga berngi peteluken, si ngelai ras kerina si ertugas. Pasu-pasuNdu persikapenna, rikut pelayanen si ilakokenna. I bas paksa enda pe ertoto kami bandu kerna piga-piga kekelengen kami. Si pasang genduari lit pinakit erdenden ngerim-rim bas daging kulana. E me Bapa Uli Tambun Saribu, sangana gundari irawat i Rumah Sakit Kalidres Cengkareng. Bereken semangat si mbaru, gegeh. Pasu-pasu Kam perawaten pengobatenna. Topang ia, Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu kerina tim medis si menangani pengobatenna, rikut alat medis si pakeken man bana. Tambar si pakeken pe ncalap, gelah wari-wari semakin pulihkan kesehatenna, banci ka mulih ku rumah alu sehat mejuah-juah. Bage pe si paksana bas pemulihen kesehaten ertoto kami ku Kam kerna ia kerina. SerahNdu Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, Bulang Bella Kacaribu, bage pe naras Bapa Ripel Ginting. Pengarapen kami pe Tuhan si numpak-numpak kekelengen kami enda teluna. Gelah bas proses pemulihen kesehatenna sabar ia, setia megenggeng. Terus dalanina perawaten pengobatenna. Tuhan jujurisa gelah bas waktuna kekelengen kami enda pe banci sehat, tek kami la lit si metaha bas Tuhan. Keluarga e pe pasu-pasu Kam si ngadap-ngadap si erjaga, maka ia pe tetap sehat mejuah-juah. Bapa, tahun 2024, lit si mbelin tengah-tengah gerejaNdu, e me pemilihen protodiaken periode 2024-2029. Tentuna, Majelis Runggun GBKP Cengkareng enggo ersikap guna si bage pasu-pasuNdu, maka kerina tahapen-tahapen bage pe si iperluken guna pemilihen protodiaken e, terus ku pemilihen BPMR. Banci kerina terlaksana alu mehuli, panitia si ibentuk pe bas waktuna. Pasu-pasu Kam bas ndai kedaginna. Kekelengen Tuhan pe ermeriah ukur dikune icalonken ia jadi calon protodiaken. Meriah ukurna, erkiteken ietehna igejapna, Tuhan nge makeken perpulungenNdu milih ia jadi calon. Bage pengarapen kami, tahun si reh, i tengah-tengah gereja GBKP Runggun Cengkareng banci terlaksana alu mehuli pemilihen protodiaken e, terus ku pemilihen BPMR. Gelah ergegehna gerejaNdu runggun enda, dahiken dahin pelayanen si enggo iberekenNdu man bana. Tuhan, pasu-pasuNdu pe kerina anak-anakNdu si enggo pakeken Kam ngelai bas kebaktin pekan keluarga wari berngi peduaken enda. Gelah bas pelayanen si enggo ilakokenna ibereken Tuhan, tambah keriahen kemalemen atena, terpuji gelarNdu si badia. Ngaku kami mbue kekurangen kami, ula Kam ertaktak, Kam Bapa si ngalemi kami. Bagem pasu-pasundu persadan kami, gelahna arah persadan si iberekenndu e, banci kami nggeluh ersenina turang bas Kristus. Pasu-pasundu pe jabu-jabu kami, gelah ngasup kami ndalanken tanggung jawab si ibereken Kam. Sebagai perbulangen, sebagai ndehara, orang tua, sebagai anak-anak. Kai tanggung jawab si iberekenndu, keriahen man kami ndalankenca. Sangap kami, malem ate kami, ermulia tetap Tuhan. Bagenda pengarapen kami, enda pertoton kami, Kam kap Bapa si ngkuhisa, reh kami bandu. Bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang geluh kami. Amin. Mari sisehken tekadta. Jabu si erkiniteken man Dibata e me jabu si ngasup ngataken bujur i bas si kugapana pe. Padan aku, Tuhan, tetap mabai jabungku erkiteken alu paguh man bandu, segelah ngasup ngataken bujur i bas si kugapana pe si jadi i bas jabungku. Jabu si ersada ras Tuhan tetap ngasup ndalanken si ngena atena. Erpadan aku, Tuhan, tetap ersada ras Kam, segelah ngasup milah si ngena atendu ras si man tadingenken, alu bage tuhu-tuhu mehuli diringku ras jabungku. Sipeteguhi tekadta enda alu rende Kitab Ende-enden 320, ipandu organis ras song leader. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton Tuhan ninta ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olamilah kami i durus si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin. Puji Tuhan, Pekan Keluarga berngi si peduaken enggo erdalin alu mehuli, maka mari dage radu ras kita i bas saat teduh, saat teduh sibenaken. Saat teduh enggo dung, gendari endesken kami acara man koordinator Pertua Sumbul Perangin-angin, persilahken kami. Bujur. Ya, bujur ban banta kerina, bujur ban Pendeta Ebenezer.